Aku keturunan no, enak-enak lele ya. Turu jam 2 teko mari bedukan ya. Mau sore-sore ya. Darjek. Belum kafe gitu. Ya. Aku kayak kontrak. Itu mancing wong. Bayar 600. Mancing itu bayar 600. Tapi kok enggak main. Kamu ndak ngonten aja kok. Mancing awan. Terang dino udah ngonten. Gak maksudnya ngonten nang tengah. Oh, Mancing. ya kadang enggak. Kadang Makan cempray binongnya anu gawe. Kalau arang-arang. aja di dalam. Tetetane terutama. Tane sudah. Oke, ini Pak. Ini supek gua. Kau tak perlu mancing. Gua sampai angkel Kangwan nih. ngawan kok. Kawan. Sekitar jam 2-an. Dalam layar. Angel pengen gue lawan. Ndak diantem flerek gede ndak iso. Flerek lu nanggung ae ndak. Kecuali mangan anu, mangan campur tenguru. Nek mau sih ya air rada ateng. Ini enggak setan. Siap-siap lu tahu. Oh, sangetan mikir nengah. Tapi kajidul mau ndak oleh. Ibu ini. Iya mau kayak perahu terakhir iku anu. Ri. Kajidul haya yo. Udah, siap-siap kan. Wakeh. Ini. Salon. Kaditi anu sing aleke mau pelangi. Ndak siap.
mulai lah kita.